mulai parminggota di bagasan sadarion jumol mahita martangyang ahom di bagasan rohat tabi martangyang mahita. Hamuna akadongan na hinaholongan sadarion ungasahat kita tuminggu misericordias Domini lapatanna gog asmirohan di Jahubado tanomon atau kita akan aporsea di Tuhatai say toktong mahita magkirim di asmirohan di bata lumomima di hamamasa di COVID sa Rusia na say toktong dope mautaw kumaliang kita tapapos marohata uhud magkirim tu asmirohani di bata say dihalumukon rohanabi do Jehovah ibana lumanupahi do lumbu-lumbu namin marolok-olok mahamu ale akapartigor mga sahod Jehovah taluddo marete akka na uncur marroha ay nasintong do hatan Jehovah jala marhabun do subi pambahenan na ay magkuling ibana gabi majadi do matokon do ibana jadi jongjong ma ay mga sahong ibana maras ni roha do kami marhaposan tuguan na nagadiay do kami idama say nonoldo mata di Jehovah tu akan na magkabiari ibana akan na magkalumuton asmi rohana asa di palua to tinasida siyan amatean jala di pangun nasida di haleo say pasugod maasmi roham tu kami ali Jehovah pembantu pakulukuno namin iyo atong hamu na hinaholongan beta mahita magsumpa lawa muji doon pasangakot tuhata Roma hita akan na magkalumuton di asmi rohani di bata marete mahita sa kukwete o 467 ayat sada doon ayat 7.
marhite-hite kuar ni debata ama, dohot kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot kuar ni koti parbadia, na mempalangit dohot tanohon. Amen. Gok asiniro hadi Jehovah do tanohon, marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit. Marolong-olong mahamu ale akapartigor, mangasahun Jehovah, talukdo marente akan ujur marroha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para siloha na sumuru, didok hatamdo ikon manaon hani jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap kami dohot ibana Tuhan sangapo, say parrohai mahami, asa untuk kami tulomo ni roham, jalahot kami ihapon siyaw na ture, asa tongtong magkirim di haheheon dohot tiasa ngapun subut silehonon mutu akka na porsea diho. Amen. Patik nidebatasi hamuduhonotta di Minggu Misericordias Domini Sadarion di enek siang Efesus pintu 4 ayat 22. Alai gabe nabasar mahamu sama hamu akka para siloha masih sesando sama hamu songon panesa di debata di dosa muna di bagasan Kristus. Atau rak mangilugugu mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata say parbugoy mahami maulahon nahong partu panikbi. Amen. Mari mahita siat bukwete nomor 120 ayat sada dohot ayat 4.
nami para sinoha na sumuru, na jumadihon akalangit dohot nasa isi di portibion. Nasay marbida akka na magkabiariho, dohot akka na magkalumuton as ni Roham. Na pungudo hami di jolong martangiang puho, dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon as ni Roham na gudangiyo. Say pa songgok ma as ni Roham tuhami, ali Jahuba hokbartu pagkalumutonon nami diho. Ali Tuhan nagok asini roha, sa ipasugod mga asini roham tuhami. Ali Tuhan nagok asini roha, say sungguli ma roha nami, asa say ingot roha nami di asini roham, na manggohi sakdok portibion. Di idahodo na masa dihami, na say toktong dope masa mara, hinorhon ni kopit sa pusiyon. Nungat ngudang dongan nami na marsahi, songoni dohot naung marujungmun. Ali Tuhan, say asi maroham, salpuhon makopit sa pusiyon siyang sakdok portibion. Asa tu sonang kami mengula-ulau nami, jala asa tarbain kami memujiho, rap dohot saduk dongan nami, ditongani huriam nabadiai. Ali Tuhan nagok asini roha, sa ipasugod mga asini roham tuhami. Ali Tuhan nagok asini roha, gudang do dongan nami na marsitaonon, ala ikon sudat mamula udaun diduru di bagas, gabe mapakorhon tumolu si ganpare. Mabiar dohami Tuhan, gabe udang na sohui mula udaun, jala gabe dan tinggan ekonomi ni masyarakat. Tatap mahami ali Tuhan, jala unang loas mandiri nang usada siang kami, jala patongon maas ni roham dihami. Ali Tuhan nagok asini roha, sa ipasugod mga asini roham tuhami. Ali Tuhan nagok asini roham, tatap ma nang pamarenta nami, asa ni sodani asini roham, laho mangdunggomi rakyat na, tanumobi di na mangotapi kopit sa pusiyon. Sa itupahima ulaw ni para medis, jala padao na sida siyan parsahiton. Pamaluma akka na marsahi, tumibu ma salpuhon mara ala kopit sa pusiyon, siyan ngulunami ng siyan portibion. Ali Tuhan nagok asini roha, sa ipasugod mga asini roham tuhami. Ali Tuhan nagok asini roha, tatap mahuriam na subuhi dope marpungu di gereja, laho mamuji dohot pasangapoko. Sungguli roha nami, asa toktong ringkas mamuji dohot pasangapoko, nang siang tongani bagas nabibe. Urupi sude parhalado, asa saya manontong nasida marsitutu patupa pakubasion maradokon luas di huriam. Ali Tuhan nagok asini roha, asini roham dihami, lalasi sama dosa nami. Ale Tuhan debata amanami para sinoha na sumuru, na bungu dohami di jolong martangi yang puho, dada mangasahon hati koran nami, na mangasahon asli roham na godagido, say asi maroham bida sadok bangso nami, sesama dosa nami sa lungkot na, say sungkuli maroha nami, asa muba roha dohot pangalan nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pamuluh kami. Amin. Yesus Raposaku, unang
baga-baga di debata songonodo hatan Tuhan Yesus Roma hamu tuahu hamu akan aloja jalan asorat kupasonang pehamu buat hamu ma'augaku tuhamu guruhon hamu masiatamu ay nalampok doahu jala naseret marroha asa dapotan hasonangan to ibuna ay lampok doaugaku jalan yang dohot nahu paporsaton hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marete mahita sa bukwete nomor 420 ayat 7. Hata di debata tumpuk di minggu Misericordias Dominion ima natar surat di opat Musa pitu 14 ayat 17 sahat ayat 10 sia nuaing pe saya marmulia ma guguni Tuhani songon nang nidok ni hatam ainin mudo nalabas do rohani Jehovah jalapa rasi roha godam namarparbuati do rohana mida hajahaton dohot pangalau sion alai dang luasonna malua sian kuhum anggo halak parsala Saina dulu honor nadu kajahaton di ama-ama tua ke anakna roh disutut patuluhon dohot paupaton atau saya marpamuati maroham bidah hajahaton di bangsod kompar ku hinang udang ni asin di roham ala naum sapala marpamuati roham mida bangsod olat dimisir dope rasi rasan wae ima sahatna martua ma akan aku mangipun hata di debata jala nau peoksa. Amen. Marete mahita sa bukwete nomor 420 ayat 1. Songon na hinatidak kon milonganta sa haporsyam isatok portibion rak mahita matok. Au porsea di debata Jehovah ido ama parkugu na sohan dosan na tumopalangit roho tanon. Au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai. Ima na ditubuhon di si Maria nagabi-gabian siang tondi parbadia andorang sohabuan. Ido tuhata na tumau na menit di pangkuman di Silatus nama ketarpajan loigana di hau pinarsilang na dua tonu kumbitanon na mulang mangulu tiai patuluhon
nama naik usulko laudu tu siamu di depan Jehovah amanai pergugu nasohat dosani disi maibana pai mamula sokot tu tanoon manghumi alak na mangulu dohot namate au persea ditondi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihalak Kristen akka na badia dohot dihasasani dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu sogot daging inihalak na mate dohot dihawuluan na sorasuda. Amen. Marete mahita siap puede nomor 427 ayat 2. Tangiang pamodianom niuluhon ni napuna bagas nabi. Marete mahita sepuede nomor 206 ayat 3 dohot ayat 4.
di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kurian itu hata di debatan kita di minggu ta sadarion di mana tersurat di surat misi Paulus mendapat kuliah Rom itu tolu mamuka Mesian ayat sada sahatrodi ayat 8 songon tanah para dosa do sudi coba asa dia ma masurungan di Yahudi tua hama hasea para sunatani sadok udang lui para jolo hasakatan yang kapadok ni debatado nasida ay bihan nama ia soposia diba tungkapain nasida na soposia i mamalikai kaburjo di debata si haposani daw may oddo tahe parsitong do iya debata alay paggabus do na sa joma so natap surati asa pitor ho dia kapaduhanmu jaramu nang di pangbundi alay bihama ulunta ia dipajunjung hagi bata hati koran di debata dan lagi ma debata molo dibalalu di masna sekali di debata daw may ay auti somodia ma taruhun debata portigyo alay molo latibul hasitongan di debata binahin di gabusu pagada asamakunna buasa umum dope au somong pardusa data benan mataulan naroa asamo naringgan somong padulindin na deba mangarehe kita somong dito harap kaninna patut matong kona hukum akka si somoni ima saatna uriya kita na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus tabi jalan yang nami dan membenang na dijago main mabidihatan di batas yang bagas jolon sia duriat taha KBP di Cikarang Kota di bagasan Hahipason di bagasan golong nasian di mata mahita sahatu tikion jalan di padaho di mata akka sahid sian pamatanta damang lainang kita na hulungan di bagasan Yesus Kristus di kuari Domingo tasadayon 5 minggu misericordias Domini nama lalapapan gok asiroha ni Jahubalo tanong molo makatay kita tarsing tu asiroha ni debata dihita di si taida adong pengorbanan di si taida adong tindakan di dia tindakan ni debata direhon anakna nasasadai ima Yesus Kristus sendiri di dia ada pengorbanan ni debata Yesus Kristus nama rehon ngoluna hosana pemoko kita alani tu kita lagi nak perlukan di bagasan Yesus Kristus molo tahapai asini roha molo pedi hapai kulion asini roha di situ tu ada tindakan mungkin suku-suku bawakan satu main di dia tindakan kurian HKBP Cikarang Kota sahatu tikion dan marnarodo pena akan tindakan dan marnarodo pihak kapal rupion dan gainang adorang suka pikir do pena kami pahalado macumulo mabikiri maparkilhon merenungkan apa yang dibutuhkan oleh jemaat alani tong kupikiri kami tong doa hana dihapoluhon di Uriata ahana dihapoluhon di resort ahana dihapoluhon di distrik sahatu tingkat pusat nama lapatan nama minang pasti dodong pangrupioni nama lapatan asini rohai pasti dodong siya tonga-tonga di Uriat alani mahiti siya diuji tuhita ahana nakain dohonon ni si Paulus tuhita di asini rohani debata ditikin na paado-ado buhi si Paulus makatai dohot halak Yahudi paado-ado buhi si Paulus makatai dohot halak Yahudi taksimot tu asini roha di kutaro alani na parjolo sehari dohonot nama ima hasatiao di debata di patolang si Paulus do di dia do hasatiao di debata di dia do kelebihan ni halak Yahudi itu ada dua kamina na
parjono sekali ima tunasida di pasahat parsumato ima nama lapatan perjanjian ni debata dorong siaprahan janjina nadoli na paduan nasida do pasahatan ni parjono sekali hata ni debata siani taida tutu di perdalanan ni ngoluon haposiau ni jol naik tubuh doa haposiau ni harap Israel pe jujur do nasida madao sian debata jujur do nasida madao sian hata ni debata molo madao nasida sian hata ni debata bukan do debata sendiri madao do debata sian nasida damang kainang holong berohani dewata tidak tergantung situasi dan kondisi hati seseorang. Holong berohani dewata tidak tergantung keadaan atau mood daripada seseorang. Alai hadirion di dewata, hasatiau di dewata, manok tondoi di coma. Alami do kita naik nama di bagasan Yesus hidup hata di dewata. Di 2 Timotius 2 ayat 10. Sohapo sampai hita, hata hita berganti kami wajona. Sohapo sampai debata, tondo haposan angko ibana, hata ibana berganti debata. Asal di situ kita main nama di bagasan Yesus, sekalipun pada masa pandemik ini kita bersungut-sungut. Mungkin kita mengatakan juga 1, 2, 3 doon dota kalan nasi alay pada di dewata sadarion tu kita soal halat Israel mulut do dewata dia tanah bersungut-sungut alay tondo haposan ibana dia tetap selalu bersama dengan kita didongani kita diparduhui kita. Asal di sini kita nanya bolong di bagasan Yesus Kristus. Molo pe ditinggalkan cuma berdosai dewata. Satia do dewata laho menguda apun kita. Ala Tuhan, ala memang hasatia di dewata itu karakter di dewata. Molo itu karakter di dewata berarti sifat hakiki daripada Allah yang melekat di dalam dirinya adalah kesetiaannya kepada umat manusia. Karena itu Paulus katakan hapus di mata. Puasa di doksi Paulus hapus di mata terjemahan bahasa Indonesia. Allah itu baik karena dia setia. Mengapa Allah setia? Karena dia adalah Allah yang benar. Kenapa dia menjadi Allah yang benar? Allah memang itu karakter di mata, hadirion di mata. Siang itu kita nanya nama di bagasan Yesus Kristus. Allah tetong do hape setia di mata, dirihon do dihita roha pikiran. Allah ini do kata di mata ajarlah kami menghitung hari-hari kami sehingga kami beroleh hati yang bijaksana. Artinya di masa pandemi ini tidak menjadi umat yang bersungut-sungut, tetapi mampu mensosialisasikan diri atau mampu menyesuaikan diri dengan situasi yang ada. Mulai dulu kita posting di Facebook makanan yang enak, natalopa, kelopari. Mungkin di masa ini kita buat makanan yang sederhana yang penting sehat. Mulai kita di masa-masa najuluan ini berdadan itu satu katalan asing. Ada orang di bawah kita kemarin menjadi umat yang patuh terhadap pemerintah, yang mensukseskan program pemerintah, karena umat juga harus tunduk kepada pemerintah dengan cara berdiam diri. Asal di situ kita nanya orang di bagasan Yesus Kristus. Di situ hasad yaumi debata di kita, di mana percuma satu kali. Paduakan dohono di tertukon hasad yaumi debata di uhumna dohot hasil Tuhan. Hasad yaumi debata kaida doi marhite-hite rimasna manampal kuna. Tutu mulut aduk rimas berarti sudah ada nilai kebencian. Alai
debata molo di dokter puton marhite-hite hukum di debata hukuman manang rimas di debata ido tadani holong di rohani debata lomo di rohani debata ala boka ala dan dihadiri hot debata hadiriota ala sifat tayo dari hadiri hot di debata dan dihadiri hot debata bentuk fisik kita, tetapi tindakan kita, kelakuan kita itu yang mau Tuhan ubah. Alani mulu dihukum debata, nanain papita odoi, nama rapatan Allah ingin memurnikan hadiriota. Ala boha ala dan lumuru hari debata, dia kahamati yang ni parjahati. Alani lumuru pe adong masa hukuman di debata. Nama lapatan doi asa adon kalbon di rohan talita. Alami kita kaya namungan di bagasan Yesus Kristus guna mengandung cuma. Ya karena dia COVID-19 adalah bentuk hukuman daripada Tuhan. Tapi saya lebih setuju dengan mengatakan ada tulisan Allah sedang merestart, Allah sedang merefresh dunia ini. Asal roha asa dijawab kita. Asa boha asa ada hubungan timbal balik antara anak dengan orang tuanya. Ala salelemun segala pendidikan hanya kita serahkan kepada guru. Sekarang kita bersama-sama dengan guru untuk mendidik anak tak. Nampe setadok menguruk-uruk kau doa kalan mahasi. Ale mahiti siani di situ habe nana indolona hubungan kedekatan kita kepada Allah. Asal di situ kami kita nangin amulungan di bagasan Yesus Kristus mol hukuman di debata men pangulu kutui tanpa mateko. Asal makiti sianito kita nangin amulungan di bagasan Yesus Kristus melalui suku-suku diterpukul di ayat 2 Muhammad. Asal makiti tapayan maak kana roa asal tubuh akan yang baru. Tolong di rohani di pertama mula kaida di rom 5 ayat 1 atau taulah akan arwah asal tubuh asini roha molo kolan alani asal tubuh asini roha asal tubuh dihita hambau di roha alani taulah akan arwah di dokter puton tuhita di sini nama uji di batar di kalisi. Di sini orang ni terpukul tuhita ima nanai manida so dia di mata di mulut. Alani dokolon terpukul matuhita di situasi ni mulu sinuayon totong mahita santia tu di mata. Hasil dia itu di mata mulu di tengah-tengah nyuri lah KBP cikarang kotor. Tapasahan mapeliata hobal tu rohatta hobal tu narong di rohatta mularong jojowi yang maginandang na dipaksay alito monanido na diulaw kami parhalado ito nga to nga ni Maria isinaulo pa sa hatang moriate mulo tabi kiri na asin moriate alepos dolohanani ikotalian na matut tu di mata alai gilo kata di mata ada nama di yang siap nama runtu ala so di dalam mohon di roh kali di mata di sini asal di situ kita nanti nampolongan di bagasan Yesus Kristus unang tahu juli di mata hiti-hiti akan masuk mulai adong tapi adong penjarahan sempat kodo takalan nasi pencurian takalan nasi tak pada orang tukdo akapal hulong ni rohai laho mengalihkan naghabot ukod. Damang kainan kita na hinamulungan di bagasan Yesus Kristus. Sa minggon, hiring dorohan namin mangalang na dabo ikamas nangyasi. Tutu dipikirin kami si umisik do takalan maasik do takalan porlo mana yang lebih penting. Ini kutaon kami keinginan kami. Alituk do di mata adong luas pe naman ako. Mula
pingin HP kemartania kita tuh di patah jalan kita siang ini di minggu lalu 12 tahun mandor dan ada pas boras nami alai rodo siang mana ruhon boras rodo siang mana ruhon tolong dong instan asal di situ HP kita menghina molongan di bagasan Yesus Kristus di situ tidak HP tutup kolong di rohani dewata kita gabe perpanjangan tangannya na patulukon doon itu pukul maka kita gabe jolo mana satia tu dewata hata satia di bahasa Batak doon di bahasa Indonesia hampir sama satia setia pengertian satia mana setia di bahasa Indonesia menurut kitab Roma ini pasal 3 mengingat adalah orang yang beriman. Yang kedua, percaya kepada Allah. Nama kelapatan bonus setia apa itu dibata di sini tidak hubungan kesetiaan kita kepada Allah. Siang itu tidak kita mengenal golongan di bagasan Yesus Kristus. Orang yang setia kepada Tuhan di dalam situasi pandemi ini, dia tetap akan berdoa. Dia tetap akan menyanyikan lagu puji-pujian kepada Tuhan. Jalan berhiti siani di batu duhon ibana hapusyona dan HP di pasok di matahari. Ale totong di hal di mata, di kolong di mata. Asal di sini kita main namanya di bagasan Yesus Kristus. Di sada tiki ada masalah ama pakolong biro hatu buruna. Di dok among hatu buruna inang halongan derohan. Mardalani majita bapak tu pantai. Di nama Mardalani nasi di pantai di dok buruna bapak kedong majuan. Dan di kedong anak penon di ida buruna bapak nak ikui dan terlapan nimpa mengudu sana di masyarakat. Roma bapak nih mandor di foto-foto inang aci do bantu. Mana bodoh asal bantu. Alai dia harus dibata do bantu nama sakti. Jong mapat ni dibata idu nanti idani. Alani si maju cak di dibata do. Boy kubuak ko manari pari jalan marnida lauton. Asal di situ kita main namanya di bagasan Yesus Kristus. Tuk do tangan do si maju cak di mata laho mandongan ini tadi bagasan mulutnya. Yang penting Tuhan mau katakan kepada kita, mari kita tetap setia, andaliman, andalkan imanmu dalam hidupmu. Amin. Martanian kita. Ale ibadah Tuhan nani Tuhan khulna haposehani mengasap pere Tuhan di bulan Paduahun kami dan rotu bagas joromi. Tentu mulai ditokyo kami memang hari-hari saya sudah tepe. Alai jujur Tuhan mengabusan kami. Tuhan dijabu dan membui kami rumah tani yang tu bagas joromi. Tuhan abusan kami dan nama kelapatan dan lomo hanami martani yang marete dijabu lomo doa hanami. Alai menunggu kami itu bagas jono asing maluhan di kami ali Tuhan nahu haposei kami kodo nabui pamalu nama saya nahu haposei kami Tuhan kodo naparihi on namate alani Tuhan ikangamu do portigyo kodo namanok pa portigyo Tuhan bigi maang kanggo nami bigi matanian nami bigi masuara nami sudi masuara mando hatot manian sahay pandemi COVID-19 di Portigion dohot di karangan asiro hati hamil Tuhan nunggu gudang bigi hamil kaluas di Uriak nang songoria ka masyarakat sekitar na dirumahkan nasubuhi binasida oleh Tuhan songon na juduani biar kepacarian
Tuhan dewata nami di mingguan naik kailan nami ma pangurupian terluas negerian. Tutu Tuhan jujur dohonoku mol memutuskan ise nanaing silehono alana pikiri kami tarsingo akan perlu di tengah-tengah negerian resort distrik dohot kantor pusat. Tuhan ajari kami ruas negerian molo ise pe ale Tuhan ditikyon na pinilik ni parhaladong Tuhan ajari na sida matulong liate molo pe ado ang ruas na sudako tatlo pe ajari kami ale Tuhan bago marnidai asabuhi guru di kami jalawe jalan keluar di kami buha mengurupi nasida Tuhan pada maluhan nomor sumut-sumut nama lutung si tengah-tengah di luas dunia alani bantuan nanai patu palon nani tuminggu nanai roh asih roham ale Tuhan hatam do nama dokang pasok buok unang pasok Tuhan ale Tuhan dan masih tangan alai do non Tuhan ale Tuhan na do manan kami do mani kami ale Tuhan bayan kami dari perpanjangan tangan mengurupi dengan nami mananya kondasida ali di bata kami Tuhan kami mulo perluas ni guriam ikon kareju nasida ulau-ulau dope dongani nasida Tuhan rehon kekebalan tubuh di nasida pada waktu virus-virus yang nasida oleh Tuhan asih roham di kami oleh Tuhan mulia oleh Tuhan saat ketikyon bagi kami dalam lupena luas niya KBPJ Karangkulon nahona sahiti asih roham Tuhan padawi siap kami asih roham oleh Tuhan lindungi kami di dia kami mulau-ulau nang somoni di dia kami tinggal ale di bata kami Tuhan kami nang somoni oleh Tuhan dia perekonomian di keluarga adong doa mata anis Tuhan adong doa Tuhan nanunga made ali sadari ang hatang madu Tuhan naku made arero tu di bata pasal sulit di bata jalan marhite sa minggu adong bujamita dalam guru dapat manusia teman-teman di luas negeri ali Tuhan pada kukui luas negeri Tuhan di bata nami pamarentah nami dia ke program nasida Tuhan asih roham dengan nasida asa dari masyarakat seluruh di pamarentah kami asa kami pedokot membantu program pemerintah memutuskan hubungan ima COVID-19 Tuhan di bata nami asih roham berkukui kami upasahat kami menguruh nami tuho also nami tuho upasal kami menghadiri nami tuho on matanian nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami matanian nami tuho amin. Terpuji Tuhan marete mereka siap buku di nomor 210 ayat 1 turutna buku Sana
Kristen. Asalnya Tuhan ku dan pinodahon ni hatam. Saya patuh maha porsion yang kana porsian ko. Asalang dibuto manibutun hatam. Jala asalang ditadadi hanguluan dasian ko. Pasu-pasu nga pamarenta rabot at kadungan na nagumunggung ham. Serehon matuna sila hapistahan na siya ko. Asa dibuto mga tuhon aturan na linggan na tao pasangat pulbuan. Pasu-pasu nga sa dukuriya doon at kaulaw na masadisi. Pasu-pasu nga sudi na ama, ina, at kaduli-duli doon at anak guru, ro didakdana, at kanamasikola, mangguruhon hatam. Tuhan nagong kasih ni roha pinuji maguan. Aku niis saya pagabi masalukot na nila. Jala saya pada manasa na tao mangaguhan. Saya unang masiga kauma, binahin ni ay magudang, manang abulas doon, at tingamo manang sirara. Asin maruham, alituhan Jehovah. Saya rin maudan doon kelas niyari, paremian tuhaw manami, o barto asin ni roham doon tinggan di basang. Tuhan nagong kasih ni roha pinuji maguan. Asin maruham ni hami, saya tatap mahami hinorhon ni dinggan ni basang. Saya unang uhumi hami hubar turubu. Asin maruham ni hami salukuna, mabalu duhot diak kadakdanak na sopot sumara masumarina. Tatap masalukuna fokus, namar saya tuliak tanangayin mate, doon namar sakinain ni soro niyari. Homa ali Tuhan Jehovah, ama na sila doon pamudyanan na, ay kulo si pamulu hajalmahaw. Atong saya padung memahami sa sudina, asa unang ni paututo si Bulis han, alay pamunang mahami maralohon roha namin na jahati. Asa tarpabomot ho kami tuharajan muna di balwagi jani. Saya uloy mapagiguan namin, alay Tuhan Jehovah, marhiti Tuhan Yesus Kristus, Tuhan namin, na terpuji rakdoot ho doon di pembalia, roh disalin dirilik. Katanya pemapiliatan. Kali di bata pemanamin ya di Banua Kijang. Kodo karolan di salut sili nulung nalinggan doon nasa lumpasan na walutus. Upasang kami masih na nilihong itu kami, pilihan kami itu ko. Saya jalur may gabi uwag na hujus di julong. Paso-paso may jala ramon ti asal perhasiat kami pilenon. Pati pulo na rajan mo di tengah-tengah ni kuliah mo di Portibyon. Buhay malukan namin makiti itu din. Asalam kada kami budang ni sali-lihon itu kami. Asalam dikir kami madok mulia itu, mari di Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alia manami na di Banua Kijang, saya pinarbadia mangkuan. Saya Roma Harajon, saya saat malungun ni roham di Banua Sona di Banua Kijang. Leon mantu kami sedang menguluan siapa? Saya sama dosa nami soal pani sana di dosa itu kan nomor 2 kami. Unang kami tu biar tu pamujunan paluan manusia. Lord,
rumah paso-paso siang Tuhan debata. Di paso-paso jala diramuti Tuhan debata mako. Di sodak Tuhan debata mabuhina tuo jala asing marohana nidako. Di dopak pun Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor pun madamina. Kami pakalado ni Udiata HKBP Cikarang Kota mandok selamat hari Minggu madita salutnya toktong di bagasan hari pason nasian di mata kita mau lihat